haces, Chiqui? Ordeñar la vaca. Pasa para que le tuve la vaca y no un poco. Andé como yo, vos. ¿Ven? Cierro con esta mano y con estos dedos los hoyos, ¿ven? Ahora puede hacer. Ahí puede hacer. Ahí estoy apretando. Sí. Traté de no arrancar la tita, la vaca. ¡Listo, vaca! ¿Cerramos todo? No, que me escribo que se posita de la... Bueno, ahora viene. Me tiene encadenado a su corazón. La piedra de su indiferencia, prisionero. Ya quedó. ¿Agarró? Soy presa de sus caprichos, su juego de amor. Las patillas de su mago. Conquista mi alma sin tener condición. No hay jaula que la...
¿Quién sabe que salgo grito y muero de celos por ella? Su dulce me aleja cuando pido su amor. ¡Apriete! Como agua entre los dedos se escapa y de mí se aleja, dejándome apenas gotas de su sabor. Es dulce como la tuna, por dentro su miel me brinda, por fuera me espina, si la quiero tener. Arisca como ninguna, la sin corazón se llama, como un picaflor revoloteando se escapa. Están señalando. No llores. Ay, qué asco. Vos presta acá, mi amor, vení, metí la pata acá. Deja eso por allá. Metí como tengo yo la pata acá adentro. ¿Qué la oreja, metí? ¿Qué? No. Acá tenemos los testículos del pobre ternerito. Huito. Ahora tiene que volver a meter a la manga al ternerito que sigue. Ven para acá. Apriete que va la mano. ¿Quién es el gaucho que lo jalete? ¿Quién es que lo jalete? ¡No, no, no, no! ¡Dale, mira, tira la mía! ¡Qué mira! ¡Mira! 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 ¡No se cruce, che! ¡Cámara, cámara! ¡Campera de ecuatoriana! Pero de olvidarte jamás sabrás. Bonito, correte. La corta oreja. ¡Cochi! ¡Cochi! ¡Muerte! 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 ¡Muer
de pasión, secreto donde nos amamos. El mundo es solo una ilusión, como un milagro sin explicación. Entristecidos si nos dejamos. Pero ¡sí, padre! Aquí, y yo me quedo así. ¡Toma, pollo tuyo! ¡Sigan participando! ¡Déjame el vino de la sala! ¡Agáchese! ¡Agáchese! ¡Sabrá mi tierra donde me va a descubrir! ¡Pero de olvidarte jamás sabrá! ¿Viste la pileta jugando acá? ¡A ver, tío! ¡Pero!
Dame la bolsa ahí. Dejá la bolsa esa, mamá. A ver cómo está el agua. Bueno, A ver cómo está el agua. Ah, está podrida. Mi tío Alejandro siempre fue como un padre, como un compañero, quien nos impregnó a nosotros, sus sobrinos, y también a todos sus hijos, con las cosas del campo. Él tiene el don que tienen pocos, por eso siempre lo seguimos. Pensar en mi tío es pensar en el campo, la naturaleza, en miles de momentos que nos hizo vivir, y la entrega desinteresada de alguien que siempre está y que mantiene esa magia a través de los años. ¡Mira, Tara! ¡Es Roca! ¡Es Roca! ¡Cápalo, cápalo! ¡No, no, no! ¡No! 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 ¡Capelón, capelón, el toro! ¡Capelón, el toro! I've lost all direction.